Вітаю вас у эфіры «Мясцовы час». Віцебск адзначае Дзень горада, а ў нашай праграме падзеі і людзі, жыхары паўночнага рэгіёна. Тыя, хто працуе ў аграпрамысловым комплексе і займаецца бізнесам, хто лечыць, вучыць і робіць сваю малую радзіму лепшай і прыгажэйшай. Кожны тыдзень у праграме «Мясцовы час» новыя героі. Сёння гэта жыхары Віцебскага раёна. У гэтым выпуску мы раскажам. Увага бяспецы! Маніторынгі па ахове працы на сельскагаспадарчых прадпрыемствах. Корманарыхтоўка на палетках гаспадарак «Альгоўская» і філіяла «Рудакова» адкрытага акцыянернага таварыства «Малако». Як падтрымлівае работнікаў аграпрамысловага комплексу Віцебскага раёна прафсаюзная арганізацыя. Галоўнае — бяспека. Падчас касавіцы і напярэдадні ўборачнай кампаніі прафсаюзы правяраюць умовы працы аграрыяў. На працягу месяца пад прафсаюзны кантроль патрапяць гаспадаркі ў розных раёнах вобласці. У цэнтры ўвагі найбольш важныя для працаўнікоў палёў пытанні. Ад рэжыму працы, харчавання да спраўнасці сельгастэхнікі. Разам з тэхнічнай інспекцыяй абласной арганізацыі прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу праманіторыла мерапрыемствы па ахове працы на сельскагаспадарчых прадпрыемствах і наша здымачная група. Як наладжана работа на палетках філіяла «Рудакова» адкрытага акцыянернага таварыства «Малако» у наступным матэрыяле. Анамальная для нашага паўночнага рэгіёна чэрвеньская спёка прыспешвае аграрыяў. Трактарыст-механізатар Алег Баркавец у полі з 6 гадзін раніцы, хаця б крыху прахалодней. У гаспадарцы «Рудакова» працуе амаль 20 гадоў. Такая гарачая пара на яго памяці бадай упершыню. Такая жара, как у нас сейчас стоит, ну, нереально вот. Уборка такая. Всё сухо, сохнет все на глазах. Второго коса может и не быть, все высохнет. Вот. Стараемся первую по возможности взять, ухватить. Ну, давно не было такой погоды, как сейчас. В комбайне предусмотрен кондиционер, работать возможно еще в такую погоду. Нравится работать на земле. Начинаем работать с 6 утра, ну, и до 8, до 9 вечера. Вот. Обед 2 часа, как привозят холодную воду. Людзі разумеюць, галоўнае — не ўпусціць час, убраць травы ў аптымальныя тэрміны і нарыхтаваць кармы ў адпаведнасці з сучаснымі тэхналогіямі. Ад гэтага залежыць эфектыўнасць работы жывёлагадоўчай галіны. Людям трудно, и технике трудно. Ну, и моя непосредственная задача, чтобы все этот процесс не останавливался. А если и останавливался, чтобы это оперативно все закручивалось. Это и мастерские, это и на поле ремонт производился, и самое главное — это охрана труда. Галоўны інжынер Андрэй Бенько — малады спецыяліст. Пасля заканчэння горацкай сельгасакадэміі ў «Рудакове» працуе ўсяго 2 гады. Аднак справу сваю разумее і ведае. По сравнению с прошлым годом, ну, поработали хорошо. Корм качественнее заготовили, больше корма заготовили, и встреч пленку, и в яму. Всеми силами старались, технику подготавливали, уже начали подготавливать с зимы. Как бы таких проблем с поломками, с простоями не было. У нас четыре измельчителя, два работают на поле, один на зеленый конвейер, это подкормка, и один у нас на подхвате. У разгар летніх палявых работ важна не забывацца пра правілы бяспечнай працы. Адказнасць за арганізацыю працы на палетках нясуць кіраўнікі на месцах, якія абавязаны да пачатку работ вырашыць усе арганізацыйныя пытанні. В первую очередь это пожарная безопасность, все огнетушители, чтобы энергонасыщенная техника по два огнетушителя, аптечки, чтобы у людей были, кондиционеры заправили перед сезоном, как бы так, инструктаж проводится ежедневно, предрейсовые осмотры, давление у людей измеряется. У нас медицинский работник на мастерских, откуда и производится выпуск техники. На поле приезжают люди, ну, как бы следим за этим. А работает еще как пожарная техника. Это бочки ставим, они с поля не выезжают. То же самое на трамбовке ям. На корманарыхтоўцы на розных палетках «Рудакова» працуюць каля 40 чалавек. Цепи закрыта, кардан закрытый, нормальная защита. Здесь тоже защита. А то любители есть при ремонте Да, просто снять и не поставить на место. Дробязяў у ахове працы не бывае, упэўнены галоўны тэхнічны інспектар працы Віцебскага абкама прафсаюзаў работнікаў АПК Міхаіл Лапко. Ад пільнага погляду тэхінспектара нічога не схаваеш. Правярае стан тэхнікі, наяўнасць аптэчкі, праходжанне медыцынскага агляду, своечасовы інструктаж, забеспячэнне работнікаў сродкамі індывідуальнай абароны і спецвопраткай. Чтобы на первый план не только производство стояло, безопасность людей, их здоровье немаловажно. Поэтому ради этого и объявлен месячник, и мы ездим, мониторим, и не только я, как аграрный технический инспектор. Сегодня эта задача поставлена федерацией для всех технических инспекторов отраслей. Поэтому за каждой отраслью определенный район закреплен, где мои коллеги технические инспектора и по другим районам работают. Особое внимание уделяем, конечно, и техника есть техника, есть свойство ломаться. Это устранение неисправностей при заглушенном двигателе. А ў полі тым часам законны перапынак на абед. Забеспячэнне работнікаў гарачым харчаваннем таксама прадугледжана. А ў такіх экстрэмальна гарачых умовах не залішняя і падвоеная порцыя пітной вады. Каб усіх накарміць, зранку працуе брыгада з чатырох повараў. Для людей, которые работают в поле, мы делаем удвоенные, ну, двойные порции. У нас ездит одна машина, километров 40 проезжает за день. Ну, где-то с 10:30 до 4 кормим. Стоит погода такая солнечная, ни капли дождя, ничего нет, очень тяжело. Но все равно мы любим свою работу и работаем. На варце інтарэсаў працаўнікоў прафсаюзная арганізацыя гаспадаркі. В период посевной массовой заготовки, уборки зерновых в нашей организации организовано питание для работников со скидкой 50%. То есть 50% работник получает как материальную помощь, а оставшуюся часть 50% он платит еще зарплаты. Стоимость обеда получается невелика, от 9 до 12 рублей. Это где-то за один день с работника удерживается 4,5, где-то в районе до 6 рублей. Па выніках праверак тэхнічная інспекцыя працы дае наймальнікам рэкамендацыі па рабоце над памылкамі. Дарэчы, у Рудакова заўваг практычна няма. Я вижу, что здесь и энергонасыщенная техника, и она, в принципе, она, ну, недолгих лет эксплуатации, поэтому, что радует, что все стоит на своих местах защиты, механизаторы понимают и знают, что от них требуется в вопросах охраны труда, и мне, как специалисту чисто по охране труда, ну, удовлетворение, посещая вот такие хозяйства, такую организацию работ. Нарыхтоўка траў першага укосу завяршаецца і на палетках Альгоўскага. А ў сельскагаспадарчых філіялах Віцебскай бройлернай птушкафабрыкі гэты этап работы ўжо завершаны. І ў працы, і ў арганізацыі вольнага часу работнікаў аграпрамысловага комплексу Віцебскага раёна падтрымлівае прафсаюзная арганізацыя. З самага ранку да позняга вечара кіпіць работа і на палях Альгоўскага. Дарэчы, тут працуе пераможца сёлетніх абласных спаборніцтваў па сяўбе Міхаіл Булатаў. Яго калега, адзін з лідараў у корманарыхтоўцы, трактарыст-машыніст Аляксандр Камароўскі, мае стаж у гаспадарцы 14 гадоў. Аддана, сумленна працаваць і быць перадавіком – добрая звычка. Па выніках рэспубліканскіх спаборніцтваў «Дажынкі 2011» Аляксандр Камароўскі нават стаў уладальнікам аўтамабіля. Жара стоит, только кондиционер работает у комбайне, все нормально. Ну, а травы хорошие, подвяленный, сенаж будет хороший, корм заготовим, сколько нужно будет, столько заготовим. Хватит для всего стада. Хозяйство помогает, и технику подготовили хорошо, и корма у нас травы хорошие, отвозка, вот, сами видите. Ну, люди работают. У Альгоўскім на касавіцы задзейнічаны каля 20 чалавек. Нарыхтоўваюць сянаж у траншеі і ў палімерную плёнку, сена ў плёнку і сетку. Доўгая спёка і адсутнасць дажджоў крыху адбіваюцца на колькасці кармоў, але ў гаспадарцы упэўнены, нарыхтуюць іх дастаткова. Год тяжелый, дождей нету. Получается, корм как бы пересыхает на корню. Влажность 45-50, где-то 40. Как бы получается, поэтому тонн нету. Ну, главное, чтобы ямы были полные. Как бы, ну, качество корма, я считаю, что будет отличное. Первым укосом у нас стоит по плану 1400 скосить. Мы уже скосили. Как бы где-то уже начинаем косить однолетнее. Ну, и в процессе мы косили однолетнее, готовили сено, где-то в яму ложили, как получалось. Ну и сейчас уже у нас начинает уже второй укос отрастать. Люцерна у нас 50 гектар люцерны есть. В том году мы посеяли, как бы, нововведение в нашем хозяйстве. Как бы нам очень понравилось. Мы уже один укос сняли. Вот буквально завтра, послезавтра поедем уже второй укос снимать. А так вообще планируем четыре укоса снять полноценных. Как бы хотим в этом году также попробовать закатать люцерну в пленку, сенаж сделать, как бы, чтобы был хороший корм. Умовы працы, харчаванне, забеспячэнне пітной вадой і спецадзеннем на кантролі ў прафсаюзаў, а дадатковы стымул зацікавіць работнікаў зрабіць больш і лепш — працоўныя спаборніцтвы, адпаведна, з узнагародай. Сейчас у нас идет оперативное соревнование по заготовке кормов. По понедельникам наш областной комитет собирает сведения, и мы уже видим картину, скажем, как мы выглядим на уровне области, как наши люди. Ну, это ж в том числе для людей дополнительный стимул заработать и премия. Людям приятно, когда они, как говорится, скромно работают, ни за какие они награды, ни на заслуги, но когда человек, который работает на земле, он влюблен в эту землю, поэтому ему, когда приезжаешь, говоришь слова благодарности, конечно, это вдвойне приятно. Ну и в августе месяце, ну и потом уже будем позже подводить, скажем, окончательные итоги заготовки кормов, это и на трамбовке, и на измельчении, кто работает, и это те трактористы, которые задействованы на сенаж встречь пленку, то есть там по разным номинациям будут потом итоги подводиться. У сельскагаспадарчых філіялах Віцебскай бройлернай птушкафабрыкі першы укос завяршылі. Зараз на прадпрыемстве працуюць больш за 3000 чалавек. Для работнікаў сфарміраваны дастойны сацыяльны пакет і створаны камфортныя умовы працы. Абед ва ўласнай сталоўцы ў вярхоўі. Дарэчы, гэтым летам тут нават паклапаціліся пра магчымасць астудзіцца марожаным. У здраўпункце прадпрыемства не толькі першая медыцынская дапамога, а і цэлы спектр фізіяпрацэдур пры неабходнасці. Для прыхільнікаў спорту уласная трэнажорная зала з інструктарам. Для аматараў падарожжаў арганізуюць экскурсійныя туры. Для меламанаў білеты на канцэрты са зніжкамі ад прафсаюза. Не забываюць на прадпрыемстве і пра сваіх ветэранаў. Большое внимание профсоюзный комитет уделяет оздоровлению детей работников фабрики. Вот у нас заключены договора с летними оздоровительными лагерями. Отправляем детей наших работников. И не только. Ну, наше предприятие теперь входит и наши агрокомплексы имени Сельницкого, Шмырева и Яновичи. Их дети наравне с нашими также стараемся отправить в летние оздоровительные лагеря. По колдоговору работник оплачивает только 20% стоимости путевки, а многодетный 10%. Для работников фабрики приобретаем путевки при предоставлении справки от лечащего врача. Ограничений у нас нет, все желающие могут пройти курс оздоровления. С отрывом от производства и вот раз в год практикуем наши железняки, которые находятся рядом с нами, без отрыва от производства организуем автобус и отправляем наших работников пройти курс оздоровления. У Віцебскай раённай прафсаюзнай арганізацыі работнікаў аграпрамысловага комплексу больш за 7 тысяч чалавек. Прафсаюз штодзень дапамагае вырашыць шэраг іх надзённых клопатаў. Основные цели, задачи деятельности районной профсоюзной организации, скажем так, общепонятные, общепринятые, но для себя основную цель и задачу ставим — это чтобы мы были просто рядом с человеком. Я всех своих председателей первичных профсоюзных организаций нацеливаю на то, чтобы мы просто были с человеком рядом. В горе, в радости, на работе, дома. Организация, скажем так, досуга, свободного времяпровождения. Быць побач і быць гатовым працягнуць руку дапамогі ў любой жыццёвай сітуацыі. Справа адказная і пачэсная. Час развітвацца. Цікавыя гісторыі, новыя героі, іх справы і поспехі. Праз тыдзень у праграме «Мясцовы час».